Angayala mo yung panga. Suwale tuli muriyaw. Ay tuli muriyaw. Wang olang baway ima o Samoa. Refu may fanu malileyo na tuwa. Ayalo tuloto. Naso tingalu nue fatas yai niniyasu. Le tuinato le tātou tauranga I le tua ma le anganga whawhtai. Tātou tāpuai I le tua. Ia o tau au au na atu le li ima le fia. O maia o tau iona luma ma le alanga fia. Ia o tau iloa o le li o ia lava le atua. O ia na whaia I tātou. Ua whai I tātou mona. O lona nuu I tātou. O le lafu mā moe ua ia whawhangaina. Te talo le ngangpa ia. Le tua lo mātou ta māpa iai. O le tua o le mana lava oe o le tua poto. O le tua I whau tauta fo I lava lawa fio. Mātou te wala au I lawa fio I le awa ma le mingau. I loa nganga I ringi mai I ate I mātou. E wha ato atoa I ai I mātou le nei tu waso. Le tualo mātou ta māpa ia. Wale ngata I lei e ringi atu lo mātou ta mai le laro langi atoa. Ina ia I loa aie I lātou. Olo o soi fua pe lava o e whāpavau. Whāpavau lava. E le suafo Jesu Kiriso. Amene. Tātou vivi atu I le atua I le pese ua saunia.
tuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, man ngangana fa Peritania. Ua o fa tua ile tua le tama, ole eona le malosi umalawa, ole na faya le langi ma le langi. Ua o fa tua fo ia Yesu Keriso o na alo e toa tasi o tato wali. Ole na fa na wele anganga pa ia, na fa na mai ia Maria le taupo. Ole na pua ngā tia i le pule a Pontio Pilato. Sa fa sa taurina, sa mariu, sa tanumia. Na o ifo I se oli. Ole a se tonu na toe tu mai ai na ye oti. Na awhiwa I langi. O lo nofo o ye I le tu tau o le atua le tama. O le eona le marosi malawa. O le atoe a fio mai o ia e whamusino I e ola atoa me e oti. O fatua I le anganga pa ia. O fatua I le kare sia pa ia e au fia ainu uma. I le male mafutanga o le au pa ia. Ma le whamagaroina o amsala. Ma le toe o la mai o le tino o le tangata. I le male ola e whakapau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and through your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the power of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust your forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. O atatou tausanga, o le a maulia lea I sunga I le ao. So e fuaina, sua. Ai le tino, leo fuina atu o tātou loto I le tua awa tātou tausanga I le nitaiao. O se avanoale nei o te fia, o fuina atu ai le nganga whaafeiroai, I le paia o lo tātou sauninga. Sunga le taitai o le sauninga, sunga le whengainga I a Samuelu, matawheo. Te nane whai, sunga ia wao, whatonu o le, nei au unanga o si whanga le tai o whau ma le whalitua. Paia ma le malu o le nei e kale sia o le si whanga o le tai o whau.
Atasi ai, manisi foi o le whanau o le tua o mawhai, o na tātou a wai whaatasi i le nei sauninga i lunga o le upenga te whailangi. Whawhelo e tuai le nganga whaaloalo. Tā lofa lapa. Ta pena ia e le nganga o le tua o tō finangalo mo o tātou manatu maloto. Tu ina atu i le nganga fusia whaatasi o tātou finangalo mo mātou loto. I le tātou te talo i le tua i le nei tai au. Tātou wifo ma te talo i le tua. Le tua o a we le sili e se. Mātou usua i mai le nei tai au sengi. Se o mātou tu inatu i lawa fio. O mātou tangata. Au ta pena ai le nei tāpua inga i ato e. Sanga wala au pea o mātou loto. E wha leo i o mātou manatu. Mātou. Ina ia fusia i mātou. Ina o to ia e le nganga pa ia o lau fio. Si o mātou watu ai le nei tāpua inga i le nganga tonu. I le vi inga i te tau lava ma lau fio. Tonu male. Tu ina atu la mātou whaftai i a joe le tua. A wāua malie lau tau singa i le soifua e mareola. Le waiaso ua mawai le ringe. A o whengai ai lau whanau ma tiu te whai. O lana e ati ai. Ngā ruenga e pe o na masani ai. E te nane fwoi le ringi o le neitai au fo. Ina mbai atu le pongi sā ma le pauri unu. Sā mo moe tō fuwha ma marolo lau whanau. Lilo ia i mātou pe whape ilo mātou wola i le neitai au. Wa sa moe ngā pepe i mātou whoringa i e woti. E peitai ina ua e whawhangu mai i a i mātou. Wāla whai mai le manuia. Mana waina i mātou le o kisene o le whailonga o le ola. Ina ua tō pule pēr la u fio. Whaftai. A mātou manatu ilo mātou le ato toa. Manatu ilo mātou vai. A wa sila rofa mai lava la o fio le tawai. Sa ea sa mātou wa mio. Ua tonu ilo mo la o fio. Wa ea lofa tūnoa mai e pēa le ringi e ia i mātou. Whaftai le tua. Ina ua e wha pale pēa i a i mātou. Ina ua e lilingi i wha pēa u wha manu ianga e ola i pēa matu mau i mātou. E au lia mai ai i lo wasu sapati. O le asu sātu pito o le whaulaunga i le nei masinga. Whaftai li tongai. Mātou whaftai ina o mani lia o mātou manao i whaasoa alofa lau fio. E ala i o manuia le ri e i so se vaenga lama. Ua whaamari e ina ai o mātou manao. O au mea alofa e wa aia e o mātou mata, ma o mātou whaonga ina. Ma au mea alofa le ri e ala mai lo o nganga paia. E musu ina o mātou manatu ma o mātou ola. Mātou mawhau whawai le ri i lo le tu la whai ai mātou. E ala lava o na tau mārua la mātou wholaunga. Tau setu la mātou savali, ona o i mātou lapa. Ina ua o ngā ua i ato o mātou loto, i musunga tua vale o lo mātou.
ina ua o mātou whaafiata mamai, whaafia malo rosi le li e o mātou lava manatu whamau arurunga. A u whatutua nai la u fio lena e whaia mea umalava, a u fia ai mai mātou o tangata. A tonu la o mātou la ngona ma o mātou toi manatua la u fio. Masiasi ai mātou. E pitai, neri ia o le nei lava tai au. Wa e sanga whaalia mai e pea lo o lofa i o mātou o langa au ma vali nei. Mātou whaaftai le tua ono le nei maafutanga ma le nei sauninga o mātou wofo ina atu. O mātou loto ina ia e whao ngā ina. Mātou whaaftai ono le maafutanga ma o ona nei. O mātou taulanga osi osi la o fio. I lea sasa, ma lea sasa, ma lea sasa. I so se tapo ina. So se pule laa o lo lau nga ina ma tau ina ai lo suafa. Whaaftai ina koe whaoso. Fia bea o mātou loto le ringe. Ina i o mātou whapea ina o na whai. Ao mātou whisiri bea i sea. A wai pe se iwo o mātou whaia o se masani. Ai petai. Wai whaatonu i mātou e ala ilo wanganga paia. Ina ia le ngata i le pumo mo'o i tutono o mātou au ainga. Ona o mātou vivi i atu i ato e. Awane i whaalau i titina e lo mātou wola. Taito tasi ma lo mātou wola whaapito. Ona vivi i atu i lau fio. Ai o mātou whaalau tele ina lo fina ngalo le ringe. E ala i lo mātou poto whatasi. E ala i lo mātou whiwhasoa i o lau o fio ma lo wolofa. E vivi i ma tāpua i whatasi atua i ato i whaftai. Neri i. Ano anua i lava me alofa whasoa mai a lau fio. A o mātou manatu iai. E vai o mātou langona ma o mātou manatu. E o nge opu foi o mātou tangata. Tau ia o se mea i longa ai. Le whaaftai e ofo i nātu mai o mātou tangata. I la au fio lo mātou tangai. Neri i. Tania mai. Leo foi nātu o la mātou whaaftai ma le vi inga i atoi. Ina ia tu maua e pea i la au fio nei e o i le whaava. Au noa lava lo mātou o la tau ma whai atu i ate oe le ringi mase ato toa. Au noa lava o mātou ola ma o mātou savalia ala o la mātou wholaunga mani masei e anga ai ai mātou. Awa o lo mātou ola wha maururunga le ringi. O lo mātou ola wha pito i ai mātou lapa. O mātou le tau siusi au polo inga mātou la whanu. Wha pito lo mātou olofa na o e mātou te māsani ma pele i o mātou loto. Ai maise le ringi o mātou lava au ainga. Awo mātou tau aso ai le ringi. Se i o mātou vaifo i le tau ma le anga vali. I e o lo fia maua se fisosani. E te tau ono mātou fatino iai le lofa e peo le polo ai ma iai mātou. Neri e. O anga salaia. O le ma fai lava ono mātou fafoina. Al salai mātou le ringi e o mātou mana tuna tunga. Mātou te tusi lima ai i o mātou uso a tangata. O mātou tau se ina ai i lātou. E pise i mātou o mātou māwarurunga ma o mātou maua se ata mai i o mātou lamaloto. Neri i e whamuremo. Whamangalo mātou.
Mangalo la mātou tāpo ingo whaia nei. A wawo o mātou whauru whale ina mai ai o mātou a venga mamafa. Leri e. Whamore more sila sila alofa mai. Mai e whama maina le nei sa uninga ato. Ai me se iai mātou tātou tasi. Mātou tu ina atu I lau fio, mātou wola I le nei aso sa pati o lau fio. Me se vai ngau tutoe o le nei sa uninga leri. Yo mātou whaia lava mea uma. Maro mātou nau nau. Ina ia taua ngā ina ai mātou mō lau ngā ruenga leri. Mātou whaia ai lo whina ngāna. Mai a tua ma tau mea uma I le vi ingo o lau whio. Le tua whamore more sila sila alofa. A mātou iai le nei nano langi le ringi. Nau nau pēa o mātou loto ina ia ola pēa lau whatonu ma lau whamanatu mai. E leo se no fuanga le nei mo I mātou. O mauna e ta pena le no fuanga e pa ia ma mawalunga ma mamalu. Mo I mātou o lau whana. Ao mātou tau siusi au pora inga. Ao mātou whatua tua I atoe. O mātou salamo I mea leanga o mātou whai. Sila sila arofa mai lau fio ma e talia I mātou. O na tonu lea ma tino mai la mātou miti. Ina ia sao whangai I mātou. I le maota wa e ta pena mora whana. Whamore mole le tu. Se ia e ta pena iai o mātou. A matatu nei. Se ia tau I le taimi o mātou. Le whamai o lilo fia I le nei lalo langi. O whapena aina fo I maro mātou o tunu o samu. O mātou whalongo I leo o le tangi ma le atu o tuvangi. O le pole ia I mātou umalawa. Le atu. Whamore mole. Se ia e whamaro sia I mātou. I la mātou sabalinga whalewhatutu. Se ia e amaya pēa le mawhana whana I o mātou lotu. Mātou te ngālu lue ai le ringi. Maro mātou le whewhewhe I se mea tasi. Awa ia mawalunga pēa I o mātou ola mamanatu. O laua fio o lo mātou tō aingalea. E mātou te malu rosi ai mea o whatiata mai o soifuanga. Mātou tuina atu I laua fio le ringi. E o whano noa I le nei aso. E me se foi o mātou ola le ringi e ina I o mātou ta pena pēa. Ina I ala ia I mātou se whamawhana whana I e o whano noa. A o mātou whano noa foi le ringi. I o mātou maua pēa le whano noa. E iai le whamoe moe I tua atu matalatu o mātou. E loto te tele ai pēa I mātou. Ma vea ai mātou ma kerisiano moni I lo lau fio. Whamawhana whana I ai lātou. O ala whai mai I whanu. O e pele ma mai o mātou loto le ringi. Me se mātou te tuinatu I lau fio lau o pauna. Whai whi au se pulona tanvasi. Sao mātou no ti mea whatasi sao ninga le nei kalesia. E ala I le awa unanga I lungo le nei ti. Talia mai lo nā nganga le atu. Ina ia mafuta whatasi ai ma lau fio. I lea lava a ai ma lea maota o e ta pena mo I mātou. Aola mātou whano noa le ringi o no ia. Awani whawapau I ai mātou le ringi. Ia e
ai ai mātou i o mātou lotu. Ina i o mātou whanau noa ma le mautinoa. O lo i ai le whamoe moe tua i ai mātou. Masanga wha manatu mai e pēa i ai mātou. E le wha vavau i mātou i le ola ni. A wao mai ai i ai mātou le ringi. Ina i o mātou ta pena fo i mōro mātou oti. Kula nāra mātou ta tāno le ringi. Ai le i o fo i nātu o mātou langona e wha leo e o mātou upu o mātou ngangana ina. A waloa lava o na e sila fia le ringi. Fatasi e male nei le tamai. Ia whaia bea i ai lo lava whina. Mawhitaina e lau fio. I mātou umalava e te tala ai o mātou loto. Upu fola fola o le asau nia marangaina e lau. A vea lea ma se fatu e pa ui se ele le lei. I loto ma manato e mātou taito tasiunga. Ina ia tupu ma ola tālau lau. A wāne lo manai lo mātou ola au auna mo la au fiu. Ina ia ola i pea o mātou nganga. I ona nāra mātou tālo le tamai. Fatasi e mare te tālo Jesu ke risoe na e awa o i o wauso. Ina i o mātou te tālo atu ai. Lo mātou Mai unangi, ia pai alo suafa, ia o mai lo malo, ia pai alo finangalo i lalangi e pēra whai alo langi. Ia e whai mai a te mātou, nei a mātou mea ai tau maliasu. Ia e whamangalo i a te mātou, ia mātou o sala. Peo e mātou foi o na mātou whamangaloina atu e wangalenga mai a te mātou. Au a foi e te taitaina i mātou i whao songa. Ai e lavia i ai mātou ai le leanga. Au a e au le malo ma le mana. A toa ma le viinga whawau lava. Amen.
ngana fa Peritania, ngana fa Samoa. Our Bible reading today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, the prophet Jeremiah, chapter 10, verses 11 to 13. We will read in responsibly reading. Let us hear the word of God. Thus are you said to them, the gods who did not make the heavens and the earth shall perish from the earth and from under the heavens. It is who made the earth by his power, who established the world by his wisdom, and by his understanding stretched out the heavens. When he uttered his voice, there is a tumult of waters in the heavens, and he makes the mist rise from the ends of the earth. He makes lightnings for rain, and he brings out the wind from his storehouses. Faita wina wa fionga pa ia le tua, inga ngana fa Samoa, mai le whienga inga tuai, tuse le perfeto Jeremia, le matau puesfulu, tātou te whaitau whiawa wa iai le whai puesfulu matasi, whangata mai le sifulu matolu. Mai le whienga inga tuai, tuse le perfeto Jeremia, matau puesfulu, tātou te whaitau whiawa wa iai le whai puesfulu matasi, e whangata mai le sifulu matolu. Ia whapea ona o tō whai atu ia te ilatou, o atuana le whaia le langi ma le larolangi, e whano i latou i le larolangi, ma lalo fo i o le na langi. Whaia ia le larolangi i rona mana, whātu mawina i le awhurau i rona posto, na whora ina fo i ia le langi i rona whātou tuta. Mai le whai puesfulu matolu, Ua tūlei mai rona siu whonga, ona tele ai lea o le vai i le langi, e awhai ai fo ia o le sanga o inga o le larolangi, e whaia ia le uila atoa ma le hua, e au mai a fo ia le matangi mai ana mea te wai o roa. ia whamaru ia mai o le tua i le whaitau wina wana a fionga pa ia. Mai atu mau pe lava o lona vi inga e whapavau. Whapavau lava. Amene. O le matua o le launga o le ni aso. E tu sai ma le taita inga ma le whaasina tonu lava le tu si whaitau waso. O se vaenga o le foa foanga. Ai alo iai o le manatu lau tele ma whautuanga le lei lava. Awa o le nei aso. O le aso e whaasino lea i tupulanga. O le tu atoi nai o le manatu o mawhawhanga o le launga e whapea. Lapata inga o le tau. O na tō leo o te munga. Tupulanga. Whaataua le ola. O na whiriwhiria leo le whai posifuru ma le lua o te whaunga ina. Whamaira to e whai tō wina. Na whai e ia le langi i lona mana. Na whātū mawina e ia le atu lau lau i lona poto. Na whawhala ina fo e ia le langi i lona whaauta. Mua sina tala pōpō lava i le tūsitala. O lo yeise fesiri whapea, o le ane winga whaalea nganga o Jeremia. O le tūsitala le neu Jeremia, o le atari leo Hilikia. O le winga tonu lava o le ngō Jeremia ina ua whina wina. Wawina mai ai e le atua i a te ia o le whātua tuanga. O le ao whai atoa, ma le toi whātu wina e le atua o ia e whae ina.
Ma le lafo mai I le tua. Filifilia I le tua. O le isi la nei ngoa e loa ai Jeremia ma mala tua e fo ia. Sa fa maoni pe lava Jeremia I lo la pa ma le tua. Ma wai loa e fo ia. O le perfect tango. O Jeremia o le perfect city atu I Temia Utah. Yaso ponsa. No atu la na fa mai senga. I le taimi o le whanua noanga wo o ia Israel. Taru ai lo lato le usu stai lo lato utu. Na wala awina Jeremia I le tua e whai ma perfeta I ta. Le malo I sauti. Na whawhenga I tonu lava ma le taimi o puapu ngā ma whainga tā o le whitu se furu o tausanga. Le taimi lea o maa losi lava le pule anga Paperonia. Ai le tu mau pe lava Jeremia I le tua. Fe mai le foi po se fu le tasi. Wana le paula va le foi po le tu si o tu sia I ngana a Rama. Nai lo le ngana e Peru. O le ngana a Rama, o le ngana lea e fa fe tu na I asa o le taimi tonu a o au mau Israelu. I le no o le poronga. Ai o la tonu foi I le foi upule nei e wha malama lama mai ai e le atua o le whia momoli mo tātou. Ai se a ua wha manatu ai I le atua I a Jeremia. I le nei teimi mo Israel. Mo whetara I atu le atua I se ngangana ina ia mauti no ai e ona tangata. E ese le ngangana le nawa e ifo I ai Israel. O le ngangana sa o whangai whasala o no lo leo sustan. Ai aua e te ifo I ai I to ese. Mo whaari manino mai lai a te I tātou le so. O le aso le tupulanga. O le isi lea vaenga tā ua o le fuafuanga le tua. E iei lo tātou sao mo le lumanai. Ma lo tātou tāo ea I lola. Ai wa toe wha manatu atu e Jeremia I le whanonga Israelu. O le tupulanga lea. E manu iei le tua. Wa sila mai le tua. Ua le ngata I le tātu pua ma teu ngā Israelu. I le tūlanga ia a fia ai I le tupulanga. Ona o le alofo le tua I lana tupulanga. O le a tonu ai ma whase ina I latou I ta inga se. Fe mai ua tua tangata Israelu le o ngala au. Teu ina matai ne limo le au tufunga. Ina ia tani tonu iai I latou I tuese. Ona toi whawhangu mai lea e le tua ia Jeremia o se whai longa wha manatu le tau o tele tupulanga o Israelu. Ona whaile iei o le whiwhiringa o le tofia le tua maunu tangata. O le whina ngana o le tua ia ola le tupulanga ma whao ngā o lātou tā lani matiute. E iloai o na whātua tua I o lātou wola. Ma pui I lātou mai ti ngā mawhainga tāore ni o lātou. O le taiana mo I tātou e mana tuai, o tātou na mua I marae mātua. Sa tātou iei fo I whainga mea o masani ai. Ai o le tātou ngā ruenga o tūna mai e le tua, tātou te ao I le whanau. Te ngai foi si whawhonga o le tai au fōu. I le au anga sili ma le tāua ua mamoni mai e Jeremia I le nei tai au. A whaita te ifo I tupua ma whaasili tupua I lo tāona. E mori ai foi o na whaasaleina I tāua I le tua.
Le ai ngai o le tua. E tā ua le a fionga pa ia le tua e lo tātou o. E a vea le maale wha tonu whalau wai o le tātou sāwaringa. E teu wai o tātou vāmare atua. Ioe mātua. O le whi au siri le nei mo i tātou. Whi mai ua tāe nu ese o le la au. Mai le vao na whaia e le atua. I lima o tu funga poto. I le poto sara lau o le larolangi. Ma whātou sina i ai loto o Israel. Leo lo whawhangu mai e le atua. Se whawhangu o le tae o whong. A lofa i tamaiti. Pui mai le tātou nei tūpulanga. O no lo iai le wha moe moe o le atua i le ola o le tamaititi ma le tēnei titiri nei. Ia vi ese mai i tātou i le atua i le naro langi o le pongi sā. Ai lātou te tau ave le mārama lama o le whina ngalo o le ri. O le tangata e whātau waa. I lona ia lava loto. E alofa pe lava le tua i a te ai. Wa tele mea i le nei lalo langi, ua whai lea ma whai tā i le tupulanga. Ua apatu iai o rato ni lima. A ua ngalo i a te i lato. Le atua o lo sila sila. Mana tua o Israelu. Feta lai iai le atua. O atua nā rātou te le I whai o se ngā ruenga o le whuafuanga. I oti, whātama ia, I lalo le nei laro langi. Ai o le tasine nei o le vaenga o le ole nau I le tua. A le o whamanatu mai I a te tātou whi mai e tupu ai ai le o la whātua tua ma le tari tonu o le tupu langa. Nona mautu lava o le loto Yeremia, o le wheau lea o le aso, to e tā penna lo Yeremia le tusi a kenese. Na whai e le tua le langi ma le laro langi. Mailo na mana poto ma le whaau tauta. O le vainga mua lea o le whātua tua I le tua, e ilo ai o le tua, soi fua na ia whaia. Le tupula ngai, si wafonga o le tai au fau ma Samoa. O ina tonu lava o lo o whaavai iai lo wola. O ina o lo o iai le tua. E tā ua oi le whaafanga. E te le fai o le wala awina ma le whiwhiringa le tua. Ia te oi le nei vai tau o lo soifu. Ago whama oti mai o le mori mau Yeremia, o le mana o le tua e matautia, lona malos. Whai mai fwoi le lau tūse salamo I mas fumartase whai pumua mua. Ua tala mai e le langi le manu o le tua. O wharia fwoi le vane manimo le ngā ruenga, o na au. A tātou whalonga longa le lapata inga o le tau. Tātou te turi matai le whaalongo pere le I peleanga. O a whae te tele. Ta puni o ala waa maala ta vale. So se mga alai le mawhai o le tātou sāvalia. Ai ani liu I le tū whale nganga. O whaamanu ianga nā warilingi mai e le tua I a te ai. I ola ai I le ala o le tua. Po o alava a whae bevesi mai I lo wola tupulanga. O lo o ia te oe re atua. Ioi, toi ti mata leo penga. Toi te ngā I le tua malona whinengana. Tupulanga ai,
O mea umolo tātou mau e nei o langa. Taimi wale lei. Taimi wale anga. Ai tā ua e whātau wa ina pe lava o lo wola. Na fua ina I le tua li laro langi nei. Le tala ia Yeremia. Sa whape na fo na fua ina I le tua lo na mafo whau. Whamai wa ia I loa fuanga ia te ia. O ia te o tō fo. O lo whetalai mai ne li o le fuanga I manu ia ai o lo wola. Ai le o le leanga ia te o tō. O fuanga ia vatua ia te o tō le wha moe ma le lumana. Tupula ngai. Tasio le tuo le tātou ngā ruenga. Ia tātou wusius tai o tātou mātua. Ona ua vai lua ina iai le mana o le alofo o le tua marona manos. Whai o tātou mātua masuli o le atua I le ladolangi nei. A sasa I tā ua le sasa. Te lia mar whawhatai. A oa I tā ua I upu. Te lia mar whawhatai. I o tā lua o nei lo na hawa I o tātou māmatina. O lo iai o whapmanu ianga le tua I asitele. Tātou te olai le nei o langa. A part of creation. We will need to reminding that God created all things by His power, wisdom and understanding. We read in the original creation account in Genesis. We heard about it. That when God looked at all things He created, He saw that it was good, including you. But Psalm 19 also reminds us, declare the glory of God. Worship Him, because His love endures forever. Storms are majestic, inspiring and awesome, but they can also be destructive. And it can be easy to be terrified by the signs in the heavens. How we see storms depend on where we are living. Are we living in our own life without Christ? Or are we living together with Christ? We have reason to fear the storm. How we build our own house, which is our own life. Is it on a rock or on the sand? Are we continuing to worship God through our cell phones? Idols that related to us. Things that is so pure in our own eyes. And neglect the living God is watching us and is calling us to come to Him. Remember the story of Jeremiah. God said, I knew you. Yes, and He knew Jeremiah. Long before you were born or even conceived, He thought about you and planned your life. When you feel discouraged, remember that God has always thought of you as valuable, and that has purpose in His mind for you. Jeremiah was appointed by God as a prophet to the nations. God has a purpose for each Christians that are on this earth today. Most of all, these generations. God loves you dearly. So what is the conclusions for us? Often people struggle with life. Especially young people today, trying to find comfort whichever they can. The advice that comes from this pulpit today, not the drugs, not the alcohol. Separate yourself. That's not where you're going to find a painkiller for your impulses. What is important to you is to relax and regroup
and talk to someone thinking of God, He is with you. We are all encouraged by the Word of God. We make mistakes and we learn to get back on track. Today's message, God knows your future. And you have a huge part in creation. He loves you. Obey your parents. Live the life to the fullness of spiritual living. And remember, Jesus who died on the cross for you, He's still speaking to you. And He prepared your life for the greatness that is coming from the heart of God. May God bless you all. May God keep you. May God's face shine upon you now and forever. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ, the one who calls you to Bulanga Samoa. He is faithful, and He will do it. In Jesus' name, amen. Tātou vivi atu I le atua I le pese ua saunia.
nei tula e veia lo leo e fai ma fonga tau mol watu ele ngang whaftai le sunga le whawhengainga ia Samuel o le sa fai ma taitai o le tātou sauninga tainani fo i le sunga le awao ia su e foina ia e maise o le sunga le whatonu ia po le sunga taitai fono le sunga ia tu ila epa whaftai ma le whaltua ia soli o lale sua ia ona o le nei tae au mātanga o fia la atu le si fofonga o le tae au fou ia e maise o e o lo whatasi mai lau whafonga sa moa i penga te whailangi ia o le aso mātou sao le nei tae au ona manatu lea ia tātou awe i le atua a whai o le asa au tau whafonga ia whai lea maala ia tau fio o tau fina ngalo mo u tau lotu whatau wa ina o le launga ina o le nei tae au ia e maise o upu e pei ona watu ai le au tu a watu pulanga tala vau mo a tae au mo si o tātou watunu ia le mea lea Samuai ia tātou manatua pea tātou no manu ia o whiangai si o tātou watunu ia wale whaamai e pei ona iai ia na whapea leo sa mātou tal ia lufangia e le atua e o mai mua mai le nei tula malpa ia mal mamalu o Samoa ia iai le nganga mal whaamanianga le atua ia tātou sa wali pea mo le nā masina fou o la tātou amatalia ia iai pea le alofa maleanga le lei o le atua ia manu tele ina le nei asu alu lantala le lei whapenaan whaamanuia mai le atua e ala lea i lona lava vi inga i siri lea ia manu tele ina le nei asu whaaftai Tātou whai ui le talo. Whawhitai le tualo mātou tamā. Whawhitai e nganga pa ialo mātou fisosoan sili. Whawhitai Jesu ke risolo mātou wari I whaola. E mamori atu I a te I mātou le loto whawhitai. Le nei wataunu mai e si ui o le nei wha moi moi. A fio la ua fio ma la upu ma la mana. Te toi sosa ele lo mātou tamā. I le suafo Jesu Keriso. Amen.